Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin dalam rangka memperingati hari ulang tahun Gerindra ke-14 tahun melaksanakan kegiatan donor darah di kantor DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Jalan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan. Kegiatan donor darah nang bekerja sama dengan PMI Banjarmasin ini kada hanya diikuti kader Partai Gerindra Banjarmasin, namun jua diikuti warga umum. Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin dalam rangka memperingati HUT Partai Gerindra ke-14 tahun melaksanakan kegiatan donor darah di kantor DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Jalan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Sabtu 12 Februari 2022. Kegiatan donor darah nang bekerja sama dengan PMI Banjarmasin ini kada hanya diikuti kader Partai Gerindra Banjarmasin, namun jua diikuti warga umum. Berapa, berapa aja, Bu? Oh, nggih. Biar datang ke Pak. Karena saya biasanya kebanyakan pendonor, biar saya pendonor. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV madahkan, puluhan kantong darah nang dihimpun dari kader Partai Gerindra wan warga umum ini salah satu rangkaian kegiatan sosial untuk memenuhi permintaan warga atau pasien nang membutuhkan. Wakil Ketua DPD Banjarmasin ini pun menyatakan, inilah bukti Partai Gerindra nang selalu dekat dengan warga wan memperjuangkan kepentingan warga. Jadi pada hari ini tadi yang pertama rangkaiannya bahwa kita ada mengumpulkan sekalian konsolidasi seluruh kepengurusan di tingkat kecamatan dan kelurahan, dan yang kedua juga kita mengadakan, apa namanya, donor darah, yang mana ini kita berkolaborasi dengan PMI Kota Banjarmasin, yang mana kita juga berharap hari ini dari seluruh pengurus di 52 kelurahan itu, alhamdulillah, ada semua ikut dalam berpartisipasi mendonorkan darah, dan juga sedikit kita dengan sekitar masyarakat juga ada yang ikut, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan adanya donor darah ini bisa membantu PMI Kota Banjarmasin dalam menangani kekurangan-kekurangan di PMI untuk stok darah. Rahimah, salah seorang kader Partai Gerindra, mengaku sudah rancak mendonorkan darahnya, salah satunya wayah HUT Partai Gerindra. Anggota DPD Banjarmasin ini pun berharap darah nang terkumpul di kegiatan hari ulang tahun ini akan bermanfaat bagi warga nang memerlukan. Ada yang pas lagi ulang tahun aja memang rutin. Biasanya berapa bulan sekali, Mah? Kalau dulu kan per 3 bulan, tapi sekarang itu sudah 2 bulan itu sudah bisa dapat SMS. Ya, dari PMI-nya langsung ada kabar kalau misalkan kita diberitahukan untuk jadwal. Tapi kalau lewat dari hari ini kada masalah. Nah, alasannya jadi aktif intan mendonor darahnya apa? Untuk kesehatan juga, yang jelas darah kita sirkulasinya jadi bagus. Kalau pertama bisa membantu orang lain yang memerlukan. Di kesempatan ini, bagi setiap pendonor mendapatkan bingkisan dari Partai Gerindra Banjarmasin. Satu, dua. Oke, sekali lagi. Satu, dua. Oke. Terima kasih dan banggakan dan saya juga seluruh.